ihuriro rero ni ihuriro rihuza abakorera mu gisata ca ba mukerarugendo bose, baba abajeje kwakira ba mukerarugendo, ababafasha kubaho iyo binjiye mu gihugu, ababafasha kwiyunguruza, ababafasha kubagaburira, eka bo bose bashobora kunezereza ubuzima bwa mukerarugendo iyo yinjiye mu gihugu. Rero akaba ari ihuriro rizohuza abari muri ico gisata ca ba mukerarugendo bakorera na cane cane muri kano karere ka Afrika y'ubuseruko, ndetse tukaba twiteze n'abandi bashitsi bazova mu bindi bihugu baje kugira ngo bashobore gusabikanya n'abandi ivyerekeye igisata ca ba mukerarugendo hano mu gihugu cacu Burundi. Rero nakaryo keza ku gihugu cacu Burundi kuko muri iryo huriro hazobamwo ibikorwa bitandukanye, harimo igikorwa c'uko igihugu cacu Burundi twerekana ico novuga les potentialités touristiques, amahirwe dufise mu vyerekeye igisata ca ba mukerarugendo, tukerekana ibibanza vy'iratiro, eka tukerekana n'ingene abifuza gushira imitahe yabo mu gisata ca ba mukerarugendo ingene vyogenda n'ingene bashobora kuza gusahiriza muri ico gisata. Aba ari akaryo keza rero ku gihugu kwakira ihuriro nk'iri, tugaca dusaba abarundi bose na cane cane abakorera mu gisata ca ba mukerarugendo kugira ngo uku tubonye ko imyiteguro yo kwakira iki gikorwa iriko iragenda, nabo bitegure kuzotwakirira abo bashitsi, bongere bitabirire kano kamo, bashobore kuza muri ino huriro kugira ngo bahayanishe igisata ca ba mukerarugendo, twongere duhayanishe n'ibibanza vy'iratiro dufise hano mu gihugu cacu c'Uburundi.